Bap re bap, balukko heyong bhat, tobe se video bo guribar seyong, hintu mor ar hitte jani aro gai gai bondo oye, record noi, bana gai gai hoda hoyonge, ajiyo ar. Te ekkan selok bekkunore ju ju, pattur turu arekbar, arekko nuo video and good morning. Te tumi degor, mui aaj gunji binine mui nigilongor, aaj ole mui jangotte olode office-ot. Te debabu ecche idu bari jor der, binyettun duri megulo, tomar ekka guri diya, ei janala bo di, ei sisa. Ebong megulo ekka ekka guri jor der. Te jai hok, muiyo hi hobo, je jorot ja pore do, ei senotte ei so, iyen olode ham guri boi thande ai tara. Te indi bekkan pani lame, ei sadon dun de ude de ai. Iyot bekkan mane siri gorai gorai bekkan pani oi. Te jai hok, office-ot jangor, office-ot olode semba hono hamo nei. Ta je ja pore, jehetu chuti no lom, office-ot attend tha pore. Te senotte jangor, te abo ekka ekka jor, je jembi ai ekka ekka bijili hissu no obo. Ekko thane lumim boi. 10-15 minute ole mui office-ot lumongoi. Te thik age sale office-ot dega or ayo. Te friends lok, ikkine office-ot lumi lungi. Manuchun hi nei. Andar kire aisot? Policeman. Tor bari koi? Chandpur. Bari Chandpur. Te friends lok, ei matro gorot lumi lungi, ebar mujani hulongor, jotani hulongor. Te ghotona olode ekka ham elo, ei haman do bajeinei olode, ekkana diri oye te. Ekkene 3:45 bajelle belli. Bek guri no parongor, sidu office-ot no hang, gorot hemmi birinei, bhat no hang sidu. Te ekkene jiri jora ekkana mane huli hulai atte ekko habor hubor pet purei loi. Ege dega o. Te friends lok, bhat hei hai olode ekkana jirangor. Ta je bhat helung. Te siyonge ekkana, te bhat ade ekko video guribar. Hintu se video bo noi, hitte jani mane noi, mane sibana noi de ai, maje moddhe hi sibileyo noi, hi ekken jamela oi, video bo record noi. Te jai hok, friends lok, ecche olode, hi hobo, office-ottun diri guri elungoi, diri guri mane jehetu boss-e nei do, te senotte duri mui jadi parongoi, but ecche ekka ham elo he, ekka diri oye. Te friends lok, tumi hobor po ajole mo channel-o agedi hi elo, in Chakma channel-ot mui Changma music video review guri dung, he, explanation guri dung. Te guribatte jene se explanation video ba review guribatte jene nanan babotte ekka jaguluk bode, jaguluk oi, manuchunor ekkana, hi hobo, ekkana harap hoi dile ekkana bejar pan, ba jara producer agon, jara owner agon, channel-or owner, tarayo ekkana bejar pan, jara fan agon, tarayo bejar pan. Te maje moddhe tarayo ekkana nanan babotte hoda hon. Ar olode hi hobo, ei je hi, channel-ot jara owner agon ba music video jara producer agon, tara hi hoide mo channel-ot je je tara olode oi manually jene tara copyright strike mari don doi. Bile ibe hamakkai copyright ecche. Hintu automatically Facebook iyat YouTube-e hono din sibe copyright no dhore, but olode oi je system-ot jene manually jene sibe tara copyright claim guri ora ejon doi. Te senotte olode ekkana onek somoy channel-ot haje pressure pore. Te ei gelle hille ikko mane iye ecche, se hi hobo, mane strike ecche. Je channel-ot strike olode mui siyonge sibe, hintu asole sekke strike guribar hissu nei, no elo, tarpore tara request gocchon. Obosso tara more 7 din somoy don, 7 din oi dile mui jodi remove no gurile te tara hi hoide strike ebo ai. Te mui olode hi gorilung sibe delete guri dong. Te edikke nai, te jai hok, mo video un ekhono manujuno do reach no olloi. Reach no or mane hoi di ekjon bade ar honna jone ringi no san. Te tumi jara ringi sor, jara mo loge more somar dijor, mui tomare hojpana janangor, mo sidu murotto hojpana janangor, aja gorong mujungediyo je video un bana bekkun loge somar diba. Te ikkine video banana, vlog banana edokken guri din jar nei, hi guribo? Te ar ikkine tumi hobor po mui jehetu sinittun convert guri ecchong, senotte mor view hom or, manucchun do reach o hom or. He, te tumi toma idu hujuli thelo aro hidikken gurile aro ekka dol, mane video bana jebo, ba hidikken gurile aro ekka mane dol dol content ebo ai. Jehetu muiyo sagori gorong ebong sagorir bidire bidire sere sere ekkana ei vlog-kun gorongor. Jehetu channel-lo ekkana hi hobo, ekkana iye oye, monetize oye ba ekkana property ijebe dabi gora jai ai. Te senotte mui sangotte ibe hitte borbad jedo. Te music video review no gorongor senotte, ikkine jehetu manuchchune ekka demand age, hi hoide, regular vlog-ot, te senotte regular vlog-kun adole guri jangor. Te iyen olode te benne rannye je ton, maj tonan, mujungedi mui bhat heyong iyan doi. Aro belle guroni kebak. Te iyot agede hujut loi olode hujuton. Hujuton olode uban hala hala guri jiyan degor, siyan olode aam, suguno aam aai de. Te hojpana selok, hi hoide dibucche bhat hedong, hanukkon rest loyong, rest loi computer-ot ham gojjong, ikke movie sangor, ei pagot 8:30 bajelli. Te senotte gurogunottun mile pet purer, bhattuno gorom di jangor. Iyot olode bhattun, mane do jidukko bhat pat de je hille hei no purebong. Te iyen goromor, aro tonan do iyen age, iyen ekkene sej gorom guri pureyong. Te iyen sej, uff, gorom. Te iyen ekka gorom de puribo. Iyen olode, iyen sot oye, hoito sot oye siyan. Hujuloi, goroi hujuloi olode aam, mane suguno aam. Jehetu idu goroi hujuloi bhat hana mane olode to siyan ek babotte sot. Adamot gele to ekka je amile horo mije dine ba, hi hoide, aro amile horo, aro olode ulu horo mije dine olode ranon han. Hintu idu do amile no pei, te senotte olode gorottun huji huji amun sugine idu ani. Te je amun horo un, siun mane suge suge ani de ai. Te ikkine siun aro bibinno horo toro lagile edikken huju hele de anye lage, huju aro onnanno jinis, senotte ekka ekka meje dile oi. Te age, senotte olode idu ami horor puribotte huji huji amun, am suguno hede ai. Te ikkine aro olode onne sa iyot dekko hi, iye anye, hussel. Iye husselani ekkan huri diya. Egat er agede anye, tumi dekko. Egat oide ai. Egadottun ekkana bej, der hador moto. Te jai hok, ikkine edo guru uneyo hara hele lekka agon. Ite olode bana mobile sana. Boitte boitte. Ei, aro ekko olode ibe. Ibe pora lega no gore, bana hi hoide pagi mari mari age. Ikkine ta tebilan, hi pojjoj? English. English hi pojjoj? English olode rearrange. Rearrange olode WH question. Ba, WH question pojjoj te. Tebilan ecche ekkore bare ba, ene jagulukke no pare. Ecche ekkore gocche gocche tholo. Hijeni, te gamsan hi, iyot hi puji pujai no pare, pito ecche o. Ekka una bile huli dong. Ei, te ikkine gorom di dai thoi dim, tara jekke pet puri sekke ebakke mui di gocche petto, ta je pet boron heyong, hene ikkine ar no bujek loi, petto ebo song boron pangor. Bap re bap, balukko heyong ba, tobe se video bo guribar seyong, hintu mor ar hitte jani aro gai gai bondo oye, record noi, bana gai gai hoda hoyonge, ajiyo ar. Iyate jekkene he sange video bo guri ekka, mane sangotte oyeni noi, tange noi oi, te ban mora. Aji ar mane anari manjo dokke oye de ai. Te jai hok, mui ikkine olode di diyong, hanekkon do battun ode ar ekka 10-15 minute lagibo. Etto toi toi thoi dun gorom obakke. Te mui ikkine ekka movie-bo sangor. Ei ibe olode movie. Ei age. Ibe olode movie, movie-bor nangan olode iye. The Northman 2022. He? Ibe ekko thriller movie. Mane harap noi, jiddur sangor, harap no pilung. Te ibe ses ai gurone bhat hele sekke aro dega obo. Te age. Selo, aro ekka tomare degilong, ei so. Gurobor mane ibe hi so. Ibe olode ekko bunduk, hagojo bunduk, turunge banai diyon. Te ikkuni mane hokkani hagoj lakke, more hoide ekka hagoj ani dis baba. Ei hagojjani ani dine ekkani banelode internet-tun se bunduk. Tar bana olode iyani loi thana din no ele. Somoy ele do da bade di hara elana, ei khelnani banana. Ei obostha. Ar iyot do haje age, iyot tumi ringi sor, iyot bunduk ekko age, guli, iyen olode tarar ostro, ar pani bodollo do mui hangor, hakke hakke pani saj gorer, undi muri agon, murigun olode turunge haide ai. TV an ebo seye nei, olode mobile satte senotte. Ei obosta, te mor olode staff-un iyun, ei sound box, judiyo se sound box-o harai ham no gorong, ei mui olode idikken ei headphone-an loi sunong, headphone-an loi sunile ekka sound quality dol ejede ai. Iyen obossoi mo sobodo pai, iyen olode heavy dor, thik age? Te hicchu silok, ikkine gurobo tittoye bile bhat no hebo, noodles hebo. Te hilli doganot jeinei, te noodles choice gocche te olode Korean, mane iya Korean hi kimchi na hi ramen, mane jal, ibe olode jal noodles, tattun bari hebar mone or. Hillettun duri hem hem gorette hintu no tangore. Te icche bejal gorette, te bile bhat no hebo, noodles hebo de. Te senotte noodles banei dongotte uju uju. Siyen hono vegetables no dongor, te vegetables-o siyen hoi no, son no pai, te bodayo son no pai, uju uju hai de, te senotte mui just uju uju tare banei dongor. Ar iyot habi hubai toyon noodles-o, ei je, ibe olode Mister Noodles, thik age? Olode iyot olode mosola gan age, mui mosola an iyot just tare banei dim biya, hissu no dim ar, thik age? Ei paniyan udorar, ebar amon di dong. Judi pen no pore, pen no purileyo dhori na jal hei paribo kina, siyan loi ekkena sondeho age mor, bej jal kina, te jal olode hei no paribo, borbad nibo, te senotte mui bana uju ek packet di dongor. Hamakkai judi tattun porane mage aro tamma jekke bhat hebogi, sekkene aro banei dibi ai. Thik age? Te ekkene mui iyan habi hubai di dong. Ibe olode mosolagan, ei tumi mosolagan so. Mosolagan habi dong. Ibe olode ekkan. Mosolagan di dong. Hi olode ek packet noodles ekka gurinei. Indi heja gesang jal nahi sa? Hei paribi ni no paribi? Ekka do parim, bap re bap. Wah. Gong dangor bo aro. Aro hi togai? E? Hi togacche? Baba, hi stick-o hebe nahi? Gorom. Hi jal? Hom baja? Hesa. Ha, ka hesa? Hesa. Ene jal, ekku abar hade hade jal lagibo de. Ar ekka sidu odo te olun, ekka doro doro age. Te ene do hejane, hejano do. Wah, wah. Er agediyo te stick pai de, noodles dile stick lage tar. Oto te bhatto no hai duri duri stick oi. Te jai hok, hissu ase lok, helok te, he hai, jodi pet puri aro, te ke tamma loge aro hebo de ai. Te tara do hitte ye helelloi, ye turunge, "Ei guro, to hokke helebe?" Jadi iyore rai plate-tun dok da. Do dai, e bojogi. Mui do no hem. Je. Ei majja. Ibe de? Te ei obostai tara hadok, mui do hanguang thik nei. Te onne se ele hebo gidi ai. Mui judi sekke pet puri sekke dibe hilung, no hele nei. Ki alo? Ore, puro ekkere 11ta baje lungegi borabor. Oi, bana selak tumi so guribo puro 11ta. 11ta baje te lungei de ba, etto hammo. Ai gurobo do bacche thai de uju. Ekkere pani saj gorette dukki. Te jai hok, ekku ar selok, do lungi lungi, ecche te mane ekkere ret 11ta song tomar loi bacche thei de lungi, he, riye de sebatte. Te ecche ar video bo lamba no gorongor, ami kadi kudai muiyon pan no hang, ene no rujer no hem, mone mone tar loge hebar no hem. Te ecche ar hi? Ecche dur thelo, te dega obo nuo nuo video. Ar mo channel nuo ole, ebo jodi subscribe guri no thele hamakkai subscribe guri diba, thik age? Bekkunore good night. Ju, ju.